Nelitum kadokave media, dak media aphan kardom pajir alam nelitum aphan, apor ateng, chorang ateng pen, apor ateng pen, chorang ateng pusi kardom pajirlo. Lasi itum dak pini abangke TSP, dak center pen Narbasa angkang arong nangpikok. Dak si itum ahok abangke kami nangtum, ba telephone kan pakai nang itum nangpachorang. Dak pini abangke itum dak hadak itum kekovek dumping ground abang dak berlo, itum abangke hapu Labar Reservoir along nang reservoir atum lo. Lasi pu abangke itum Saribey Rong, agang kurai lo Mohen Bey alangli. Pu abangke itum dak Birong Bhal Manu Rong Rong agang kura along din Rong Rong lo. Lapu itum korte lo, dak Rong Rong atum lo. Si pu aber, pu abangke itum dak Phuloni Mondol along party president, BJP party president alangli Timon Kolo, pen pu alangli abangke Rakesh Terang, alangli ke dak Phuloni Mondol along general secretary lo, pen pu itum nong kado itum lang. Lasi party alam le pini dak kepha som kali. Itum dak longle, laso aphuthak longle along keporok atum aphan kosonsi non PSP, Pump Storage Project aphuthak along nangbi. Laso along nelitum kadokave rong asar pen, kadokave dak do-an atum chingvai pen nelitum kroi pemesen. Kroi pemeka. Seta laso angbong nelitum aphan abangke lata on condition. A condition abang lahenlo. Je laso power pump nangbi kong atum abangke lake ilitum rat atum ta ihak akerap longji latum chinilo. Lapen te longle atum dun dapji. Latum lata chinilo. Lasi itum abangke isi nelitum ahin pen isi akemang dopon. Labang lahenlo. Kechengsi abang number abangke je laso a project nangbi nelitum kroi pemesen. Ek number condition, number one condition lo lake. Number isi a condition lo. Number two abang lahenlo, laso project ko pen itum aphan dak lo charli osomar atum do. Non charli bom atum do, thek atum do. Atum aphan laso a company ahin pen, mane laso corporal ahin pen itum aphan 40 or 30 laso job guarantee lapen work guarantee nangpon nangji. Number two condition. Number three abangke hadak laso alongle la corporal atum keponvek, PSP atum keponvek alongle ahemphu atum, latum abang with patta pen atum aphan proper compensation, proper compensation labang longvek nangji. Komatsi ko-an along do, hadak kadokave survey si halatum aphan ko-an alongle do, halaso alongle ahemphu atum aphan laso according to patta ahin lason lasi government pen kethik ko-an ma a-rate, laso ateng pen compensation pipon nangji. Lake nelitum longle ahin dak do-an longle ahin atum sadelo. Lasi nelitum ahin pen ka-demand ke ba kehangpon lahenlo. Neli Saribey Rong gaonbura ahin pen la social media korte atum aphan apor ateng pen chiningri apot suri suri akardom pajir, kardom. Ahoklo, non la PSP aputhak dak itum arong ahavar mate latum Rongni ahavar along la PSP la Lower Reservoir laso la Tharve Rongker along mate Phongbi along. Nelitum la ho phusar phisar pen nelitum daksi rit enbom, choklem bom dambom, lapen non anta dak rit enbom dambom lang, klembom lang. Lasi compensation abangke lasi itum longvek nangji pusi itum rong asar pen ta, la Rongni rong asar pen ta itum chingvai chingsailo. Lasi non la council along kedobom CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta suri suri akardom pajir pen nelitum aphan laso kelong nangji compensation lapen te patta long nangji pu nelitum aphan nangpivekpo pusi ningthe pen alangliphan laso compensation nelitum la company pen ko-an ma long nangji, laso ateng pen nangpilo pulote nelitum rong, la Rongni, la Rongni nelitum project, la project kapuridun. Project along nelitum ke thang kangthidun athai ave pusi Neli ahin pen tame pan si lam ingtonkok. Ante kopi pulo ante nanglitum la, ana ningkan do pen ta patta abang longle ta ke? Patta abang longle mane aphrang patta nangpilo. Sonia hai. 2016 ningkan bom. So, Sonia abang nangpilo. Ke non abangke, patta abangke, issue selang. Si nangthanbom hai. Lasi itum ta circle office dambomlo. Sitame, patta abang issue longlelang si nangthanbom la. Lasi itum abang ta klem kedetlo la abangke. Si lamthe an si itum ko. Ningkan ko-an lo ta Rong Resim aphan nangtum dotang? Patta ke kuyet pulote, ko-an po. Untuk si, dapat ke isi pura Rong Seng, isi dong ta Rong Seng lo mati. Media bitung atum aphan, neli ahin pen, suri sira kardom pajirlo, apor ateng pen, nanglitum, nanglitum ke-ang pen, nangchetong ke apot. Lasi, mo pen pu, likor tem re neli, kaningje ason, thakthak ason si neli ta, rujun le thot ason mandetpo. Ahok lo, company atum, nelitum aphan, kechoklim, accommodation nangpinai kechengsi, lapente, amo pen, works, lapente job guarantee labang ta kechoklim pen nangpipon nangji, lapente ladak laso alongle aputhak amali atum aphan, compensation ahokpet pen choklim pen nangpipo pulotangte, lapen patta ta nangpipo pulotangte nelitum full fledged support ji labang ke, neli la company abang ke nelitum kroikre dak bi be pu abang nelitum pupe. Lahelo, lahelo.